Гьелъ Аллагьас Къуръаналда жаниб хъвалелдасан ккола нуеца иман цуялдалъун цуялда лъечӀогойищила тулеб, гьединан дин босулел чагӀазе хизюн, инжитлъи бугин абун. Гьеб жакъа бусурбабазда тӀаде рещтӀараб балагь. Нилъеца гӀайиб ягьудиязде баниги, Америкаялде баниги, Англиялде баниги, гӀайибалъул бетӀергьаби бусурбабазда жанир руго. Нуеца халабе, букьараб асфальт тӀураб нухдасан улел ругонани Хасавюрталда, букьараб улицаялдасан 5-5 метралдасан, 5-5 метралдасан руго лежачкаби, машин бачизе рес гьечӀеб куцалъ гьеб букьарасда лъала. Ще нилъеца гъол гьаризе ккарал, дуваса вачӀун ягьудиясищ гъоб гьабизе тӀамулел ругел гуро, гьанир ругел нилъер дов мага бетӀер сверарав, насвай барав, энергетическийги гьекъун, цинги вуржан хъили вугев, дов магаца цинги кӀудияб глушительги нахъа бухьун, дов машина дубе бекеризабун, гьаниб бекеризабун, нилъго хӀинкъизарун, лъимерде гъуркье ккела, херей кӀудуде гъуркье ккела, херав эменде гъуркье ккела абун. Гьеб жакъасеб къуялъ кинабниги гӀайибалъул бетӀергьаби бусурбаби руго. Цинги ахир гьабун Аллагьас чӀехӀиял балагьал тӀадеги тӀамиларищха жеги кӀуди-кӀудиял, дубасан Америка букӀа, дов цоял рахъалдасан Англия букӀа, гьав цоял рахъалдасан Израиль букӀа. Дол нилъеда лъала аварагасул заманиялъги рукӀи, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, амма дозда тӀаде дол тӀамичӀо. АсхӀабзабазул заманиялъги рукӀи, дозда тӀаде дол тӀамичӀо, табигӀуназул заманиялъги дозда тӀаде дол тӀамичӀо, кида тӀамурал? Нилъ цоцалъ хваби гӀадин лъугьараб заманиялъ. ИхӀялда хъвалев ал-Имаму Гъазалияс ахир заманаялъ салафаздасан накълу абун, гӀадамал рукӀинила диналдасан дагӀба-къец гӀемерал, амма гӀамал гьаби дагьалха. ГӀамал гьаби дагьалха. ШайтӀаца ургъунго тӀамун цуял цуязда тӀаде. Ургъунго тӀамун. Аллагьасдаса гъафул гьарун, диналде регӀизе течӀого, щиб пайда гъолъ исламалъе кьелеб? Кьелеб жо бугевила? Гьеб тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъвалелдасан ккола: «لا تجادلوا», нуж дагӀбадуге, «لا تجادلوا», нуж дагӀбадуге, гьеб дагӀба-къецалъ пайда гьабураб бакӀ нижеда лъалар. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, вацал, исламияб дин нилъеца ракӀ-ракӀалъ цӀунизеха. Гьеб дин нилъеца ккун гурунани, нилъее гӀиззат букӀуларо, «إن تنصروا الله ينصركم الله». Диналдаса нилъ рикӀкӀалъанагӀан, бокьараб жо нилъеда бихьизе бегьула. Амма рикӀкӀалъулел ругищин абунани, халабе жив-живас 24 сагӀаталда жаниб жинца диналъул щиб гьабулеб? 24 сагӀаталда жаниб цо гӀадатияб каки хебги чангиясда базе лъалареб, балесги гӀедегӀун балеб эб. Гурищха, кида васа къватӀиве лъутилайин абун, гьебги цо устарас кьурав вирдалги ха, цо телевизоралъ балан, цо кьижун, цо свадарилаго лъугӀана цинги. Гьебила нилъер къуялъ гьабулеб, Аллагьасе гьабулеб гӀибадаталъул щиб жо? Заман. Жив-жив чияс халабеха. Дица дирго халабе, дос жиндирго, доца жиндирго халабе, гьеб жакъасеб къуялъ нилъее къварагӀаралдасан. Гьеб мехалъ нилъ общий цо хӀукмуде рачӀичӀого рукӀулар. Общий хӀукмуха, гьеб мехалъ киналго рали какда ратулаше, кинасда лъалеб батула хвезе вукӀи, гӀумру рали щулеб букӀи, гӀулухъанлъи бужечӀеб букӀи, чанги гӀулухъанчи хобалалъ вукъарав вукӀи, къасе руизегӀан ратулел унтаби рукӀи, я Раббилан мун гьардезе ани вачӀула киного чих, унтаровги вачӀула, бизнес бигъаровги вачӀула, рукъу дагӀба-рагӀи ккаровги вачӀула, тӀуцебесеб рядалда имамасе как базе бакӀ щоларо аниб. Цо дав хехго вачӀичӀунихъ.